Ҫитес ҫулсенче республикӑра физкультурӑпа спорта аталантарма 2 миллиард та 600 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Правительство йышӑннӑ республика программине 2020-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Юлашки ҫулсенче ҫӗршывра физкультурӑпа спорта аталантармашкӑн ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышне ҫывӑх вӑхӑтра тата ӳстересшӗн. Раҫҫей Правительствин программипе килӗшӳллӗн физкультурӑпа тата спортпа туслӑ ҫынсен йышӗ 2020-мӗш ҫул тӗлне 40 процента, вӗренекенсен хушшинче 80 процента ҫитмелле. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесен халӑхӑн вӑй-халне тӗреклетме пулӑшмалла. Физкультурӑпа спорт комплексӗсем ку енӗпе тӗп вырӑнта пулмалла. Ҫакнашкал керменсене ҫӳресе ҫынсем хӑйсен сывлӑхӗсене ҫирӗплетӗҫ тата пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатӗҫ. Сӑмах май, паян Раҫҫейре 300 пине яхӑн спорт сооруженийӗ. Ҫутӑ та таса керменсене 32 миллион ытла ҫын ҫӳрени паллӑ. Ку вӑл халӑхӑн пӗтӗмӗшле йышӗн 22 проценчӗпе танлашать. Чӑваш Енре физкультурӑпа спорт комплексӗсем тумалли пӗрремӗш тапхӑр нумаях пулмасть вӗҫленчӗ. Ҫапла майпа халӗ республикӑра ҫакнашкал 24 кермен ӗҫлет. Халӑха спорт сооруженийӗсемпе тивӗҫтерес енӗпе Чӑваш Ен федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче малтисен ретӗнче. Раҫҫейри вӑтам кӑтарту 25 процентпа танлашать. Республикӑра кӑтарту пысӑкрах – 39 тулли те 90-мӗш процент. Физкультурӑпа спорт комплексӗсене ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарта та хута ямалла. Ҫавӑн пекех тӗп хулара маунтинбайк енӗпе Олимп хатӗрленӗвӗн центрне тумалла, ухӑран пемелли тата биатлон центрӗсем уҫмалла. Олеся Русакова, Валентин Петров, Республика.